Hello guys, welcome back to my channel. Jadi rencananya itu aku hari ini pengen buat rendang pakai bumbu cepat saji. Nah, rencananya itu aku pengen campur bumbu cepat saji ini dengan beberapa bumbu-bumbu yang lain ya guys. Nah, kita lihat rencananya aku pengen banget makan pakai nasi karena udah lama banget guys nggak makan rendang. Aku pengen banget gitu deh. Nah, jadi ini dapur tuh agak sedikit berantakan ya dan sedikit small gitu guys. Oke, kita lihat ya guys, kira-kira enak gak sih rendang buatan aku? Check it out. Nah, jadi pertama-tama guys kita buka dulu nih daging beefnya. Oh ya, ngomong-ngomong aku pakai daging ini guys, USDA Prime Stew Beef. Ini guys, kayak begini. Nah, kita buka dulu ya guys. Ukurannya sekitar segini sih guys, nggak begitu gede, nggak begitu kecil, tapi rencananya aku pengen begitu lagi nih, kayak gini. Oke, situ potong lagi. Kecil. Aku lebih suka daging tuh guys yang tipis-tipis gitu, karena nggak tahu ya, dari kecil kebiasaan makan kalau daging ikan apa gitu ya, pengennya yang tipis-tipis gitu, apa aja deh kayaknya gitu guys. Nah, aku sih rencananya pengen masak semua nih. Ini rendangnya agak beda ya, rendang tipis ala Lofi. Susah ya. Oh. Aku nih guys, aku tuh nggak terlalu sering makan makanan Indonesia sebenarnya. Kalau lagi nggak pengen banget tuh, ya aku nggak mau gitu guys. Gitu. Jadi aku nggak addicted banget gitu sama masakan Indonesia kalau pas lama di sini ya. Gitu. Kalau ada syukur, kalau nggak ada ya udah, aku nggak gitu prinsipnya. Dan biasanya aku tuh kalau beli bahan-bahan makanan gitu untuk masakan Indo gitu atau Asia gitu, belinya itu di Asian Market guys, itu cuma 5 menit gitu dari rumahku, deket banget. Tapi nggak 100% lengkap gitu sih guys, kayak apa sih semuanya ada gitu tentang masakan Indonesia gitu. Nah, terkadang kalau misalkan nggak lengkap gitu, biasanya aku tuh beli online gitu guys, pakai dari Facebook biasanya, atau misalkan dari link gitu kan, atau nggak dari temen. Tapi dulu guys, waktu awal-awal aku apa sih namanya, pas dulu awal-awal aku apa sih namanya pertama kesini, wah aku tuh nggak bisa banget guys masakan apa sih tanpa masakan Indonesia gitu. Intinya harus ada masakan Indonesia atau enggak Asia gitu guys. Tapi lama-lama ya udah biasa sih. Oke deh, selesai, dibuang dulu. Jadi guys, aku tadi masukin 1 sendok teh olive oil sedikit aja. Nah, nanti kita tunggu dulu sampai kompornya panas. Dan bahan-bahan penambahannya kalau ala aku ya guys, aku tuh pakai ini lemongrass gitu, sedikit aja sih guys, karena aku juga nggak punya banyak. Dan aku juga nggak ada cabai biasanya tuh aku pakai cabai merah atau cabai rawit, pakai cabai apa aja pokoknya yang penting pedas. Tapi sekarang aku pakai red pepper gitu guys. Nah, jadi nanti aku masukin ini biar pedas. Terus aku mau pakai sedikit ketumbar nanti, dan jangan lupa juga bawang putih gitu guys, karena ini yang buat enak juga ya gitu. Dan ada garam guys pastinya, dan juga ada ini masak apa ya?
masako guys. Nah ini masih basic saja seperti di Indonesia, dari Indonesia, jadi makanya nanti mau ngasih ini dikit gitu guys. Nah minyaknya udah agak panas ya guys. Nah jadi kompornya itu kecilin. Aku sih biasanya naruh kayak 3 mau ke 4 gitu guys. Jadi kita buka dulu nih bumbunya. Nah bumbunya udah kebuka sekarang, jadi kita masukin ini bumbunya. Kecilin deh kompornya, kecilin lagi. Biasa aku pakai fan gitu nih guys. Aduh, sorry guys. Jangan lupa masukin bawang putih atau garlic. 1 sendok teh aja segini nih guys. Penting biar wangi. Terus masukin ini lemongrassnya. Dan jangan lupa dong, salah. Aduh. Oh my god. Nah biasanya guys kalau misalkan aku kering gitu guys, aku tambahin air sedikit aja. Nah jadi nggak begitu kering guys. Oh my god. Nah, sorry guys, aku matiin dulu ya biar nggak berisik. Jadi, oh my god. Jadi guys, biarin dulu selama kayak paling lama 5 menit gitu ya guys, aku sampai dia harum gitu kan. 5 menit, 3 menit gitu loh guys. Soalnya kompornya kan aku kecilin gitu kan. Nah, udah kayak gitu, baru deh guys dimasukin dagingnya. Aku tuh kompornya tadi aku kecilin dari dari 3 ke 4 sekarang 3 hampir ke 4 sekarang ke 2. Nah ini dagingnya tadi udah aku potong-potong, aku masukin di sini. Duh, baunya kurang banget ya. Aduk-aduk ya guys, aduk-aduk sampai merata. Aku cuma masukin bumbunya 1, jadi aku masukin 1 lagi.
Nah, kurang lebih kayak gini nih guys penampakannya. Jadi diaduk-aduk dulu. Aduh, sorry guys, ini baunya kencang banget ya. Biarin dulu. Ini intinya aduk sampai merata. Itu guys. Baunya udah sorry guys, baunya udah enak banget. Aduh, aku sudah lapar sekali, lapar banget. Udah kayak gini diaduk-aduk gitu guys. Sorry, excuse me guys. Nah, diaduk gitu. Kita masukin ini red peppernya, cabai. Tergantung kalian mau suka apa banyak ya guys. Kalau aku sih biasanya pengennya pedes banget. Biasanya aku kalau pakai cabai yang warna merah gitu, yang pedes itu, biasanya aku tuh masukin kayak sekitar 8, kadang sih aku 10 gitu guys. Banyak banget, makanya sampai tuh suamiku pernah sakit perut gara-gara aku masukin cabai banyak banget waktu itu. Gitu. Nah, aku sih rencananya juga masukin lumayan agak pedes guys ya. Jadi agak banyak sedikit. Segini dulu kali ya, cukup lumayan banyak guys. Habis itu tadi aku udah masukin garam, terus kompornya tetap kecil guys. Nah, apa nih, ini garam tadi udah. Mau masukin ketumbar tadi, aku sih biasanya sedikit aja guys kalau ketumbar. Nggak nyampe setengah sendok teh gitu ya, nggak nyampe, sedikit aja. Udah. Nah, tadi nih udah lupa juga pakai masako gitu guys. Aku biasanya karena nih kemarin ada sisa aja dari Indo, makanya aku pakai masako. Biasanya kalau nggak ada masako, aku tuh penggantinya kayak rasa gitu. Biasanya aku pakai Sleepy Mama gitu guys. Jadi tuh ada merek gitu, Sleepy Mama di sini. Itu enak sih kalau menurut aku ya, bisa untuk apa aja gitu. Nah, sekarang aku masukin masakonya, nggak banyak sih guys, nggak nyampe 1 sendok teh juga. Oh ya, aku tadi juga lupa guys. Jadi nanti kalau misalkan dagingnya setengah matang gitu, atau udah ngeresep semua gitu guys ke dalam bumbunya, ke dalam dagingnya gitu, nah aku nanti masukin santan gitu guys. Coconut milk. Nah, ini sedikit aja udah. Nanti masuk guys. Pokoknya kalau misalkan aku guys, kalau misalkan agak kering gitu, rendang aku tuh, aku biasanya aku pakein air, aku tambahin air sedikit gitu. Dan kalau mau kental banget, biasanya itu coconutnya itu tambahin guys. Apa sih, santan ya coconutnya gitu. Dikasih air dulu dikit, sedikit aja guys. Kira-kira udah mantap belum ini ya? Apa namanya, pedesnya ya? Pedesnya oh excuse me, pedesnya masih kalah guys sama yang biasanya pakai cabai merah gitu. Jadi ini aku mau tambahin lagi sedikit lagi biar berasa. Oke, jangan terlalu banyak juga guys, nanti sakit perut. Sampai ke baju guys bumbu-bumbunya. Oke, ini udah agak
ya. Nah sekarang waktunya untuk masukin santan. Nah kalau aku guys biasanya tuh santannya itu sesuai selera kalian sih. Misalkan kalian tuh pengen kental banget atau misalkan kalian pengen yang biasa-biasa aja kental banget, atau misalkan cair, encer, apa gimana namanya gitu. Nah terserah kalian. Kalau aku sih pengennya sih kayak kental gitu guys. Nah, jadi kita kocok dulu. Secukupnya aja sih guys kalau aku, nggak ada takarannya. Sudah itu, nah aku tuh pakai coconut milk yang kayak begini, beli di sini. Ini kalau nggak salah harganya lupa deh, $5 apa $6 gitu. Kalian kali aja jadi 14.000 kali 5 atau $6 sekitar segitu lah guys. Dan ini cuma 1000 ml. Oke. Ini ininya mentah. Di sini bayinya tuh. Nah, jadi kalau aku guys biasanya tuh aku tunggu sekitar 20 menit atau 30 menit, jadi tuh dagingnya meresap, apa bumbunya meresap ke daging. Nah terus jadinya juga dagingnya empuk gitu guys kalau dimakan. Nah jadi ini ntar kita tunggu ya guys 20-30 menit, kita lihat. Nah guys, akhirnya setelah menunggu sekian lama rendangku jadi juga. Jadi aku udah cuci tanganku udah bersih. Nah aku udah taruh nasi sama rendang kayak begini guys. Mari kita cobain ya guys, kira-kira enak nggak ya. Tadi aku juga udah berdoa ya guys. Nah sekarang tinggal makan dulu nih. Lihat tuh guys, dagingnya banget parah, mantap. Makanya harus pakai tangan biar kayak orang Indo. Ini enak banget guys, parah. Bumbunya berasa, pedasnya pas, nggak pedas-pedas banget. Terus udah gitu juga nggak terlalu asin, nggak terlalu kelebihan atau kekurangan. Ini pas banget, enak banget guys. Nah, kita coba lagi ya. Bumbunya agak kental juga ya, dan enak banget, pokoknya enak banget guys. Oke deh guys, aku mau makan dulu sambil nunggu suamiku. Jadi kita see you next time. Bye. Thank you for watching my video.